Si le kan caan a tek vuahmah cang i pali le cheu ah dih ding kan si. Minute pakul hrawng tein chim khawh kai zuam lai i zan zan ah ka chim cangmi tlangtar Jehovah Rapha ti kha pehzulh in chim khawh kai zuam lai i Jehovah Rapha ti a sullam cu an damtertu hna Bawipa tinak a si. Kan Pathian hi a kan damtertu Pathian a si. Kan thlarau a kan damtertu Pathian a si. Kan taksa a kan damtertu Pathian a si. Kan thinlung a kan damtertu depression, depression, anxiety, stress, ṭihnak, phannak, lungretheihnak, phurrit a phunphun chung in luatter a kan duhtu le damter a kan duhtu, a kan damter khotu Pathian a si. Emotionally in kan ṭihmi chung in siseh, a lam kip in ka dang ah damnak tling taktak a um lo. Vawlei ah counseling tampi an um. Na kal lai sihmanhsehlaw a hram taktak in a phur khotu hi vawlei thil ah a um lo. A hram taktak in a phur khotu cu Pathian bia lawng a si. Vawlei mi hna nih cun a dong in an chok tawn, a cawt ṭhan tawn, a chuak ṭhan tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih na nunnak ah an hrengtu an tlaitu chungin an phurpiak a si i luatnak tling an pek a si ahcun vaupini a phak tikah furpini a phak tikah lengah midang sinin thazaang laknak ding na hmuh lo lio caan a um lio zongah Bawipa cu na hrampi a si lai i na chungin cer a put lai i amah nih cun an ṭhawnter lai i amah nih cun an damter lai i luatnak tling le damnak tling cu chunglei in a rak chuakmi thawngin thinlung taksa thlarau damnak na hmuhnak ding hi lamdang a um lo hmun dang ah um lo kan Pathian lawnglawng hi a si. Cu Pathian cu a kan damtertu, na zawtnak a hngalh, na dirhmun a hngalh, na retheihnak a hngalh, na ṭihmi a hngalh, na caah lam a um lomi kha Bawipa nih a hngalh. Amah cu lam um lomi chung lam umtertu Pathian a si. Pathian nih van le vawlei a ser, zeizong vialte hi a ser. A um ciami chirhchan in a ser lo, a um lomi chungin a sertu Pathian a si. Cu Pathian cu na Pathian a si. Cu Pathian cu kan Pathian a si. Keimah cu Alpha le Omega, a hramthok le a donghnak ka si. Ai thleng bal lomi Pathian ka si. A nung, bia a chim, rian a ṭuan, a cawlcang peng. Minung nih an kan hmuh lonak hmun ah kan Pathian mit cu kaa kip ah a phan khomi si. Pathian hmaika ah ai thup khomi thil um lo. Bawipa nih a hmuh khawh lomi um lo. Bawipa nih a chuah khawh lomi, Bawipa nih a banh khawh lomi thil um lo. Cu Pathian cu na Pathian a si. Kan Pathian hi a ngan tukmi Pathian a si. Na piahtana, na harsatnak, na lungretheihnak, na harsatnak nakin a ngan deuhmi cu kan Pathian a si. Cu Pathian sinah cun na phurrit he na retheihnak he rak ra. Na minung hawi sinah na chim ngam lomi, mi nih theih lai na phanmi, mi nih hmuhpiak lai na phanmi vialte Bawipa cu kan sining tein a kan cohlang khotu le kan retheihnak le kan harsatnak zawn cio le kanmah le kan khap tawk zawn cio in a kan chanchuah kho i a kan bawm khotu Pathian a si. Cu Pathian lawnglawng cu kan Pathian kan damnak a si. Zan zan ah ka chim cang i Israel mi hna kha Egypt saltannak chungin anmah ten an i tuah khawh lo kha Bawipa nih a hngalh caah tuahpiaktu minung pakhat a thlahpiak hna. Moses an aiawh in siangpahrang hmaiah a dirter i sal dirhmun in a hruaitu hna an duh lo bu zongah, an huam lo bu zongah, an ṭih bu zongah an hnek hna i an tuk an velh hna i an hruai cuahmah mi hna siangpahrang hmaiah Moses hmangin Bawipa nih a dirpiak hna i bia a chimpiak hna i anmah nih an i tuah kho lomi kha Moses hmangin Bawipa nih a tuahpiak hna. Luatnak lam a awnpiak hna, an luat. Sihmanhsehlaw an luatnak in ka meih kai thleng ta la. An luat bakin Bawipa nih rili sen an hmai ah a kham. Sihmanhsehlaw cu rili sen lila cu amah Pathian lila nih lam ah a serpiak ṭhan hna i amah lila nih a hruai hna. Khuangte an i tum. Pathian a lianhngannak kha an hlorh. Bawipa an thangṭhat. An i lawm tuk. Thil lianngan an hmuh ni ah, an hlawhtlin ni ah an i lawm tuk. Cu tikah Pathian nih an hlawhcham ni ah hin teh an ka thangṭhat kho hnga maw? An vansan ni ah hin teh an ka thangṭhat kho in upatnak an ka pe kho hnga maw? An i lawm kho hnga maw? Bawipa nih hneksaknak chungah a hruai cang hna. Na nunnak hi a tluang peng lai lo. Na hlawh a tling cecua lai lo. Na hlawh a cham caan um te lai. Vansan caan um te lai. Awlokchon caan um te lai. Lungretheihnak, vansannak na ton caan um te lai. Cu chungah cun Bawipa nih Israel mi hna kha a rak hruai hna. An vansan ni ah hin, an awlokchon ni ah hin keimah bochannak ca an hngal hnga maw? An ka thangṭhat kho hnga maw? Cucaah cun hneksaknak chungah ramcar ah sur ramcar chungah khan a hruai colh hna. An i lawmhnak thangṭhatnak hla a dih bakin ramcar ah a hruai colh hna. Ramcar an phan. Nithum lam an kal. Tidin awk an nei ti lo. An ti a hal tuk. An vansan tuk ni ah an ti hal tuk ni ah cerh pakhat an va hmuh. An i lawm tuk. Khulrang in an va fuh kan din lai an ti i an van din hnik ahcun an ding kho ti lo. A kha tuk cang. Mara ti a min an sak. Mara ti a sullam cu a khami tinak si. Cerh kha tiah an sak. An nun a kha, an thinlung a kha, vuivai hram an i thok colh. An taksa nih a hlammi, a halmi, an taksa a diriam ti lo tikah an lungthin khar hram ai thok. An lungthin fah hram ai thok. Phunciar hram an i thok. Ahodah an sawh chih? An hruaitu kha an sawh chih cang. Ziah na kan kalpi hi ramcar ah hin? Ziah hmun ah hin na kan hruai? Din awk ti kan neih ti ṭung lo. Khoika ti dah na kan pek lai? An hruaitu kha an sawh chih cang. Moses nih a let hna maw let hlah? Dai tein a um Moses cu. A let hna lo. Zeidah a tuah tiah cun fak piin Pathian kha a auh i ti. Bawipa sinah thla a cam a ti. Cu thla a van cam rualrual in cun Bawipa nih Moses cu a chawnh colh i zeidah a ti tiah cun thil a hmuhsak. Cu a hmuhsakmi cu zeidah a si? Thingtan a si. Mikhi thingtan khi va la law a kha tukmi cerhkha chungah khan paih tiah a ti i cu thingtan cu a lak i cerh a khami chungah cun a paih. Cu thingtan nih a hmuhsakmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih vailam a si. Jesuh Khrih vailam lawnglawng hi kan luatnak a si i Jesuh Khrih vailam lawnglawng hi kan nunnak a si i diremnak a kan petu a si. Nun a khami a thlumter khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Ka dang ah um lo, hmun dang ah um lo. Vawlei nuamhnak na kawl lai, chikhat nai nuam lai, temporary lawng te a si. Zungzal lawmhnak cu kan Pathian Jesuh Khrih sin lawng a si. Cucaah Moses nih cerhkha cu ti a paih i a van thlum ṭhan, an din ṭhan. Cu hmun in cun an kal i an hmai ah khan zeidah an va ton tiah cun Elim timi hmun an phan. Cuka Elim timi hmun an va phak tikah cun Elim ah cun cerh kha pahlei hnih a rak um i cuka cerh ah cun an va kal i cerhti cu an va din i sorry ka hmeh sual lengmang le ka van kir ṭhan ta lai. Cuka cun an kal i cerh 12 cu an hmuh i cuka cerhti cu an din ṭhan, an i lawm ṭhan. An thinlung khat a dam, an phunciar a dam ṭhan. Ninniah na lungretheihnak, lungfahnak na nei maw? Temtuarnak na nei maw lungthin chungin? Lungkhatnak na nei maw? Na thinlung a khami a damter kho ṭhantu cu kan Pathian a si. Lungthin hi a zawt rawh hnu, lungthin hi a khat rawh hnu, lungthin hi a fah rawh hnu ahcun, a hah tuk rawh hnu ahcun remh khawh a si ti lo. Cucaah cun Pathian nih lungthin hi remh a tim bal lo. Zeitik hmanh ah lungthin remh a tim lo. A hak tuk cangmi lung khi ka remh lai va ti law va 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 ṭheuh law va tu law a ṭeuh dih lai. Zeicah a hak tuk cang caah khan remh awk a ṭha ti lo. Cucaah cun damh khawh ti loin a zaw cangmi lungthin, a kha cangmi lungthin, a rawk cangmi lungthin hi Pathian nih remh a tim ti lo i a thlen i thlen kha Bawipa hmuitinh si. Hallelujah. Cucaah cun lungthin thar kan pek hna lai tiah Pathian nih a ti. Ka sinah ra u a kan ti. Amah Jesuh Khrih lawnglawng hi kan damnak a si. Amah lawnglawng hi lungthin a kha cangmi a damter khotu cu a si. A pahnihnak ah ziah ka pekmi hi a hmaan rua lo ee. Kha pahnihnak ah Bawipa hi kan lungthin damtertu lawng si loin kan taksa zong a kan damtertu cu Bawipa a si. Naaman cu kan theih bantukin ralbawi a si, mi nih upatmi a si, ṭihzahmi a si. A siangpahrang pa zong nih ai bochan tukmi a si. Sihmanhsehlaw chunglei tein thinghmui hma a rak nei. Mi nih theihpiak lai phanmi, mi nih an hmuh lai phanmi te zawtnak te a rak nei. Cucu a thuh peng. Sihmanhsehlaw an innchung tangah a ummi ngakchia nu te nih khan Israel nu te nih khan a rak hmuh. Ka bawipa hi ka dangdang ah kal loin Israel ram ah khin va kal sehlaw cuka cun profet um dakaw. Cu profet pa sinah cun va kal sehlaw thla rak campiak sehlaw a dam ko la dakaw tiah a ti. Cu tikah ai thawh. A va kal laksawng tampi he a kal, sinum tampi he a kal. Amah nih ai ruah ning ahcun profet pa nih khan a ra lai i upat hmaizahnak he a ka don lai i ka lu cungah kut a ka chuampiak lai i thla a ka campiak lai i ka dam lai ti ai ruah. Sihmanhsehlaw profet pa nih kha ti khan a welcome ti lo. A sinum pa Gehazi kha a hei chimh chin i hei chim chin law va kal sehlaw Jordan va ah vai hnim seh ti. Voi sarih in vai hnim seh. Cu bia a theih cun ai fahsak tuk. Ziah zei ah a ka rel lo. Ramdang rampi pakhat in siangpahrang nih bochan vemi mingan pakhat dawkaw ka si. A ka chawnhbiak ning, a ka hmaizah lo ning, zei ah a ka rel lo ning, a ka kher lo ning hi a ti i ai fahsak. Ziah kan ram ah ti thiang a tam tuk. Hi Jordan va cu a thurhnawm tukmi a si. Ti vai hnim cu damnak ding a si ahcun kan ram ah pei ti thiang a tam tuk ko cu. A duh ti lo ai nautat. Sihmanhsehlaw a sin um hna nih a ziah hme nai nautat te. Hi profet pa nih hin Pathian minung nih hin hi nakin thil har deuh hi tuah in fial sehlaw tuah lo um in um hnga na tuah ṭhiamṭhiam ko lai dakaw. A ziah hme nai nautat. I ṭhum ko. Jordan va vai hnim cu a har ṭung lo tiah an hnek i an fial. Siseh a ti i an hnek tuk caah a va kal i Jordan va ahcun voi nga voi ruk ai hnim a zeihmanh a poi lo. A dam hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia ning tein a voi sarihnak a van i hnam bak i a hong chuah bak ah khan a thinghmui hma vialte a dam lawng si loin a vun bak kha ngakchia chuak ka ti vun bantukin a hninghno ṭhan te. Hallelujah. A zei ah khan dah damnak a um? A Jordan va ah khan damnak a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia ning in a tuahmi nawlngeih ai thimnak tu ah khan damnak cu si. Siangpahrang ve ka si tinak, siangpahrang kuttang bochan vemi ka si tinak, phundang in kan chim ahcun a reng, a degree, a thiamnak, a minthannak, hmaizahmi a sinak kha vialte thlak kha Bawipa nih a fialmi si. Ninnih kan damnak ah hin phorhlawtnak, ruamkainak, ka hngal khun, ka thei khun ve. Mi cungcuang si duhnak vialte, hi vialte kan van, kan van i ṭhum hi kan damnak pakhat a rak si. Naaman cu lenglei in cun a pumrua ṭha tuk. Lenglei in cun ṭihzahmi upatmi a si. Sihmanhsehlaw chunglei te damlonak a rak nei. Cucu mi nih hmuhpiak lai a phang tuk. Mi nih theihpiak lai phang tuk. A thuh tein a thuh. Nin nih ka nu hawi hna, innchungkhar hna, fanu fapa hna, lenglei ah hin cun a panh ngaimi kan i lawhter ko. Kan Khrihfa nunzia zong hi mu tuzing zongah kan pastor pa nih a chim cang kha. Nizan cawnpiaknak zongah ka chim. Drama a piahmi kan lo. Mintami minta a ṭuanmi kan lo. Chunglei nunnak taktak ah um ṭung loin lenglei in a thiam i thiam i pulpit i a piah i rak piah hi luatnak a si lo. Damnak a si lo. Damnak taktak cu luatnak, luatnak taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah a bia ning tein nun i ṭhum hi kan damnak si. Nin nih mi nih hngalhpiak lai na phami um ko lo maw? Mi nih theihpiak lai na phami um ko lo maw? Na nunnak taktak ah khan na luat taktak maw? Nangmah nih nai hngalh ko lai cu. Nin nih thlarau mi ngai bantukin dai dirter tikah hin na chunglei taktak in ṭihnak te na ngei ko lo maw? Na luat taktak maw? Lawmhnak na co taktak maw? Bawipa hmai ah kan i thuh khawhmi um lo dakaw. Bawipa hmai kan i thuh khawhmi um lo. Bawipa cu hmutu Pathian a si. Nin nih a thup duh hlah. Dam a biapi. Bawipa hmai tu ah khan na nun i bung ko. Hallelujah. Bawipa hmai ah phakpi ko. Na tlin lonak te kha thup lo tein Bawipa hi hi ka si. Chunglei tein luat lonak ka nei hi. Chunglei tein lawmh lonak te ka nei hi. Khamh hnangamnak taktak ka tingco lo hi. Lenglei in cun ka okhe tuk na tein chunglei in ka okhe lo Bawipa. Surrender tuah ko. Bawipa bia kha na hna tung ko. An fialmi kha tuah herh cun tuah ko. Degree a biapi lo. Mi nih upatmi ṭihzahmi si hi i dirpi a biapi lo. Khrihfa upa na si ruangah, nu upa na si ruangah, mino lei ah khuai ah nai tel ruangah hin, Khrihfabu chungin na active ruangah hin Pathian pennak chungah kan lut lai tinak si lo. Chunglei nunnak taktak in Khrih thlarau na co lawngah na dam lai. Na luat lai. Home crusade ka tuah tawn. Crusade ka tuah tawn. Ṭhenkhat cu Khrihfa upa hna an si caah Khrihfa upa si ṭung i ka piangthar lo ti cu an ning a zak ṭung le nu upa hna si ṭung i ka piangthar lo ti cu an ning a zak ṭung le Khrihfabu chung i active ngai ṭung i ka piangthar lo ti khamhnak kong nawlnolh i van i thok kha an ning zak ṭung le Sihmanhsehlaw chunglei nunnak taktak i a luat lomi tam tuk an um dakaw. USA ka kalnak ah pastor pakhat nih tette a khanmi online zongah tette a khanmi um ko lai. Cu hlan ah cun Pathian rian zong hi ka rak ṭuan i ti. Hnangamnak taktak piantharnak taktak ka nei lo ti. Pathian bia hi a chim in ka chim, ka thiam. Nan chunglei taktak in hnangamnak timi ka co bal lo ti. Kai lawm taktak bal lo ti. Sihmanhsehlaw tutan ah hin chunglei taktak in luat kan timi, chunglei taktak in dam kan timi hi hi dah maw rak si ti hi ka hngalh cang e ti. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu chung biakinn chung i pumh caan chuah i rak pum sawhsawh men lenglei i dawh ngai i rak i thom i hmai rak i panter i na dam maw Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti hi hmurka nem le hmurka thlum le biadawh chim hi a si lo. Hmurka thlum pah bu hin biadawh chim pah bu hin chunglei ah a ṭapmi na si maw? Chunglei nun a luat lawngah dawh lenglei hi ai dawh aw. Hallelujah. Na chung i na thuhmi nun a dam lawngah hin na lenglei zong hi ai hninghno lai i ai lawm lai i mi mithmuh ah hi ka si hi ti i cawngia hau lo. Na nun ah an in zoh bakin na chunglei damnak kha an hmuh ko lai. Cucaah cun nihin ni ah fanu kong ah kan ṭap tawn, fapa kong ah kan ṭap tawn. Kanmah ca zongah kan ṭap tawn. Mi nih an kan hngalhpiak lai kan phanmi tampi um tawn. Mi nih theih lai kan phanmi tampi kan i thuhmi tampi um tawn. Cu lila cu kan phurit ah cang. Hngalh loin ihkhun cungah mitthli a kan thlatu ah cang. ik lengmang in a kan chiahtu a cang. Nin nih ka dang ah lawmhnak kawl hlah. Ka dang ah hnangamnak kawl hlah. Lawmhnak tling taktak cu kan Pathian sinah um. Amah sinah cun fuh law na sining te hi thup lo tein na tlin lo a hmuh na hmuh lo rih lo a si ahcun Bawipa hihi ka si surrender tuah ko. A bia ning in i ṭhum a herh ahcun i ṭhum ko. Kan dam hi a biapi mi si. Hallelujah. Cucaah cun kan taksa hrimhrim hi damter a kan duh i kan lungthin hrimhrim zong hi damter a kan duhtu Pathian a si. Zawtnak na nei ko lai, fahnak na nei ko lai. Doctor te kan i bochan hna lo tinak si lo, kan i bochan hna. Sihmanhsehlaw a ka khurkheng in thlopbul zia a thiamter khotu hna hi kan Pathian a si. Doctor dai bochan hna na khan Bawipa i bochan hmasa. Bawipa fuh hmasa. Bawipa kha sawm hmasa, au hmasa law. Cu hnu ah cun Bawipa nih doctor hna lungthin le an fimnak le an thiamnak le an hriamnak zong kha hriamnam zong kha thlaw chuah lai i a ka khurkheng in zohkhenh le thlopbul zia zong an in thiam lai cucu na damnak a si lai. Zeidah kawl hmasa a kan fial? Pathian pennak hi dawh kawl hmasa a kan fial. Zeidah bochan hmasa a kan fial? Pathian dah hi dah bochan a kan fial hmasa mi si. Amah lei in zeidang hi bochan hi Bawipa nih a duh bal lo. Number one cu amah hi ai thim zungzal mi si. Cucaah cun amah hi number one ah chia law. Amah hi pakhatnak ah chia law. Zeidang tu hi pahnihnak ah chia law. Na thinlung nih luatnak a hmuh lai i na taksa nih luatnak a hmuh lai i damnak na hmuh lai ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duhmi si. Cu lawng si lo, kan lungthin ah kan ṭihmi vialte David siangpahrang cu ṭihnak in a khat, lungretheihnak in a khat. Zeicaah Saul siangpahrang nih a nunnak lak dingin a dawi cuahmah i a tlik i ramtang ah ai thup, tuhmawng tangah horkuang ah a zawh. Zanṭim zongah tlik a her, a herh caan tampi um. Cu lio caan ah lungrethei na um lio caan ah aw hruang chungah cun hau chungah cun ka him ti lo ti ai theih tikah ramdang ah a lut i siangpahrang Akis sinah a va kal tikah kha hma mi hna nih a ralkap mi hna nih khan an rak tlaih i hihi David kha si lo maw? Saul nih a thongthong David nih a sangsang te an timi kha si lo maw? An rak hruai tikah a ṭih tuk cang. Aw ka luat ti lo hi te. Himnak hmuh ah ka dang ah ka tli ka ti le ka dang zong hi ka him hlei lo hi te. A lung a re thei cang. A lungthin ṭihnak in a khat cang. Phannak in a khat cang. Ai molhter. A khabe in a cil a luanter. Vampang ah ai kaiter. Caan ah ai ṭialter. Sihmanhsehlaw cu chungin a lungthin chung tein Bawipa ai bochan i Bawipa nih siangpahrang lungthin ah ziah mi molh maw ka chambau i mi molh cu nan rak ratpi tiah a ti hna i a kalter i a luat tikah ai lawm tuk i Psalm number 34 khi David nih a phuahmi si. Kawl holh cung khat no kala do hnai thaura phiau nga chimo me di zei bantuk kala zei bantuk khua caan a phak hmanh ah ka Pathian cu ka thangṭhat zungzal ko lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ṭihnak chung zongah harnak chung zongin a ka khamhtu taktak le a ka himtertu taktak cu Bawipa a si caah cu Pathian lawnglawng cu ka thangṭhat cang lai i cu Pathian lawnglawng cu kai bochan cang lai tiah Pathian kha a thangṭhat. Cucaah cun kan lungthin ṭihmi phanmi chungin luatnak a kan petu Bawipa a si. Ṭihmi na nei maw? Lungretheihnak na nei maw? Na lungretheihnak chungin Bawipa cu au law David zong Bawipa nih a khamh bantukin nang zong an khamh ve ko lai. Cun a donghnak ah kan Pathian hi kan Pathian hi thinlung a rawk cangmi hna le thinlung a tlau cangmi hna zong damnak a kan pe a pe ṭhan khotu cu kan Pathian si. Nebuchadnezzar kha ai phorhlaw sual le a ruam a kai sual le Bawipa nih a cungah ai lawm lo i a lungthin a molhter i saram lungthin a kenter i ramtang ah ramsa bantukin a tlong. Sihmanhsehlaw Nebuchadnezzar nih cun keimah Nebuchadnezzar nih van lei khi ka hun zoh i ka lungthin kel ah khan ka kir ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Harnak chungin a lungthin a pial cang, saram bantukin a tlong cang, a ruah ning a hmaan ti lo, a nun ning a hmaan ti lo. Cu chungin van lei khi a van zoh. Pathian a van hlam tikah Bawipa nih lungthin kel a pek ṭhan. A dirhmun kel ah a hruai ṭhan. Cu Pathian cu kan Pathian a si. Nihin ni ah na dirhmun ṭhing ah an phakter kho ṭhantu Bawipa a si. Amah hngalhnak lei ah an hruai ṭhan khotu Bawipa a si. Thinlung taksa thlarau he a kan damtertu Jehovah kan Pathian si. Jesuh. Jesuh Khrih hi kan Pathian a si. A donghnak bik a tlai cang i caan ka nei ti lo. Bawipa nih caan rem um tikah nolh caan um si le kan nolh te lai. Kan thlarau zong damnak a kan petu si. Jesuh Khrih hi kan caah Jehovah Rapha a si. Amah tein Jesuh a panh kho ti lomi hna zong kha hawikom hna nih an rak zonh i lang in Jesuh Khrih ka ram ah an rak phakpi tikah cun Jesuh nih damnak a pek kha. Nihin ni ah na kiang na kap ah khan thlarau ah paralyze ah zang cangmi hna, amah tein biakinn a panh kho ti lomi hna, Pathian a hlam kho ti lomi hna kha thlacamnak in rak zawn ṭi law, rak phakpi ṭi law, rak hruai law, Bawipa ka hram na phakpi a si ahcun na fanu a si pekah, na fapa a si pekah, mi zei an si pekah, taksa an thinlung thlarau in mah tein Khrih a panh kho ti lomi hna kha nangmah nih rak zawn ve law, Bawipa sinah rak phakpi law, damnak tling hmuh khawhnak hnga ding caah i bawmchan cio hna usih ti kha tuchun ni caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Kai hnawh tuk in nan ngaih nan ngai thiam dek maw? Kha vial khan siseh law Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.